Si estás cansada de lavar tus jerseys a mano, te enseño 6 tips para que los laves en la lavadora sin que se estropeen, ya que si no lo haces bien puedes correr el riesgo de que la lana o el punto grueso encoja, se deforme o pierda su suavidad. Lo primero de todo es que al introducirlos en la lavadora metas todos los jerseys del revés para evitar el roce entre ellos. Recuerda no llenarla mucho. No uses el mismo detergente que usarías para la colada normal. Te recomiendo Nori Delicado, es un jabón neutro que no daña las fibras, las deja suaves, esponjosas y es ideal para cuidar las prendas de lana. Selecciona un programa delicado para lana en agua fría y no centrifugues o máximo a 400. Y la forma del secado también influye. Cuando los saques de la lavadora es recomendable quitarle la humedad con una toalla. No los pongas nunca en la secadora para que no encojan, sécalos horizontalmente para que no se deformen. Y haciéndolo así con Norit, mirar qué suaves y qué jugosos quedan con un olor súper agradable. Y lo mejor de todo es que con muy poco esfuerzo porque lo puedes hacer en lavadora sin ninguna preocupación.